Au tam lăm mạy chứ đảy. Mà quay, ô, cái men này dễ piai phen vuốc mà. Ná sự đỡ bà ơi. Mà tăng kín xong là chứ vòng phen vuốc này chứ quay của mà ta đi. Au pảy kháo này mà. Pảy kháo à? Mà pạt khửn đê nghe câu đê bấy. Nghe câu đê à? Bấm vòng nữa. Bơ đe bấm này là bấm cái tăng. Nả vậy à, bấm tô cây này là bấm cái lăng. Bấm tô cây này, tô cây xà rì rót này. À, bơ đe au cây pang khẩu à, đặt khẩu tống à, cờ quạt pe hát lăng. Để cái pang mình giết tay khẩu cờ quạt. Nả đơ, cái ao có rươn bay. À, mà ao cái bấm pang khẩu tống à, cờ quạt phi tướng bay. Đang chuẩn bị làm lễ. Đây là khâu chuẩn bị. Ai, chào mọi người. Ôi giời, ôi giời ơi, ôi giời ơi, ôi giời ơi. Mát khăn mà. Nhấc, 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 nhấc. Anh này là phải mưa áo chía chứ đấy. Ở trong tô cái bấm vòng, anh mà. Ở trong tô cái bấm vòng. Bà đi vào nhà lấy cái giấy lau một cái. Nhịp, như đứa nào trong tô cái mà nãy bán bấm vòng bán. À, đây đi. Như đứa nào mà. Cái túc, cái túc. Au cái bấm vòng mà nó có. Ừ, tối rồi. Bé vàng à bơi. Tối. Vắt kín đây, cầu bay. Ừ. Ừ. Au cái tán cầu bay. Alo, nè bà ơi, mà chồng tôi văn ơi. 50 mét một xíu này. Dạ, 20 mét, đen một xíu, 84. Thế cái lau, cái quay này mới được sửa bên này nè.เป็น 2 บาทละ 2 บาท nè, tăng bạc, tăng tỷ nè, bây giờ có tỷ đéo. Anh đều au bó dài là au điện mà ơi, yên tâm mà. Thừa hơn thiếu. Au điện nó bắt tu mà bóng này, bóng này, phải chuẩn bị dìm au bóng điện mà rung rồi, mà đâm mà. Bên 12 thì ba mà cậu tu hành nhân. Tong là mày tong Facebook bia quay nè. Quay tong phen nhăng lan điếc à, mà au tong phen. Tong mê, tong mê, tong là. Quay au quán đấy mà vậy, au quán ràng đấy mà vậy, hết rồi quán ràng. Au quán ràng đấy mà vậy. Trong thị trường. Au quán rí này, rí này bây giờ. Ba. À, Facebook này à. Facebook. À, quán sữa đàn ba phủ bây giờ rồi au khẩu sữa phi tương bấy. Ừ, sữa đàn ba phủ, dưới đàn ba phủ. Ui, gạo rán hưng mà đây. Chứ gà lấy, gà au khẩu sữa đàn ba phủ bên này. Mà đéo au khẩu phi tương bên này. Hơ, au tong tuôn năng hầu màng ấy. Làm muộn thế mà, ừ, làm lễ muộn, hôm nay làm đêm cái ạ. Chào mọi người đang xem nhá. Viết tên của bây giờ. Anh này là tua mé nhing tua phó sai thôi, au tong tua mà. Tua hua mà tung này là tua mé nhing. Vậy à, tua này mà tăm rồi nhăng. Ờ, đấy, xử rồi. Tua nâng đôi ê. Đăm tôi thấy, hát ra găm thấy lực ạ. Viết tên tong tua vòng này chứ ní. Mì bút lông này. Ghi tên tong. Từ từ con này, từ từ con này, té lăn nhóm này. Hơ, bả té mà ngang hàng mà đây ý nghe hát là hát nhùng nhát vào này ê. Hoàng, hứ từ từ con này, Hoàng Thị Thiệu con. Hát mà đây tao đây bao ý nghe. Hát cà phê vuốc cà lăng nhăn nhăn nhúm nhúm cà lăng vào này ố. Ná sự đơ à, Facebook cái là rồi khay à, mày cái inh. Ô, à, bảng đăm là rồi ghi có bảng này bây giờ đăm rồi đĩa ghi có đi đăm bây mà hăn vừa. Viết khẩu à, bộ tứa mà bây giờ. Khay cái inh chào đống lồng khẩu bây đấy. Té giúp quay quá. À, té giúp quay quá. Au khẩu sát ở này vậy. Nhà gà ná rính nhẹ, gò khen nhẹ. Cứ tăng măn me păn pe bê. Vậy ná hảy ha và pay mưa au cô tu hành nhân ỏ, ama tắt khửn gấp phải đe, phải kháo này pay. Au từ khóa luôn này. Từ khóa này, kim ngân này, hành nhân này. Ná được. Tắt tinh gấp phải kháo thế. Sư leo. Cái mẹ này. Anh là tôi có lắng gò khen. Đúng rồi. Au kim ngân gửn nè. Kim ngân từ khóa. Vậy ha mà au trong nghe hơn nè. Trong nghe lơn vong thế hả chế? Thư ký là nghe hơn ngói. À, thế anh giải tháo này nha, các này lơn, trong nghe lơn vong này. Hử. Dù hử. Bữa này au tuổi khổ san lông bây giờ trăng riêng, sam tiêu riêng. Au khổ hẹn cả đàn bà phủ này mấy. Khay au mai à? Lông sở nghe động cho bây thì trăng riêng mà chẳng hẳn lổ khẩu vậy. Bố mi riêng nè khẩu bên lư. Năm đen, năm đào. Cái này á? Mì sữa. Mì săng. Hép săng. Au lông nghe thổi đi. Thổi đéo bá, chăn cân đéo lượt lai thôi bá. Au chìa khóa khảu pay, au chìa khóa này à, chìa khóa cắt đấy à. Au bô, song bô khảu pay. Tắt khảu hên pay. Sư lẹo. Hăm này nhỏm lố. Thứng lúc lượt lau hép ni, mi chắc hép ni, táng chắc. À, vàng au chìa khóa. À, bấm hơ bấm vóng. Au chai nặm bên lèng nè. Mỗi bấm lao chai nặm bên lèng nè. Ôi giời ơi. Chào mọi người nhé. Này, au này thuần bé này, ính bao mà này. Đấy cái. Tong bên lèng, au bong bong bong. Cái mía thì hót em thì. Làm xong là tối hôm. Làm đến ngày mai mà con. À, ấy, bé không? Làm đến ngày mai mà. Au này pay ai khảu a đàn bà phủ pay. Tong tô vòng, tong bảng. Chìa khóa đặt bấm hông nó ấy à. Chìa khóa đặt ní tè vòng mà tôi chìa khóa nhỉ. 85, mỗi phát là 85. Ná lẹo bấm đơ, chương đặt khảu pay rồi. Chương đặt khảu xử pay rồi. Hắt cứ mình chéo chéo pay vào này lố, bấm vòng nó tay mà thẳng hàng pay chứ đi. Bấm vòng nó chéo nghịch ngoạc pay vào này. Pay rồi pay Facebook khảu này mà nó đẩy được. Nếu pay Facebook nhằng vuốc ngược chứ ní. Nhau ấy. Thuần na hon gạch này có tong bảng về, là tong bảng về, bên này rồi. Pay Facebook khảu đưng này về đây, ta mà thẳng hàng pay về, hắt nghịch nghịch ngoạc ngoạc pay lố. Cá lăng. Đấy, hắt vừa ta mình nhóm mà đầy yên như này. Ô, pay Facebook nhà nó vẫn đấy. Tiếng đồng hồ cái ngắn đi, không tiếng. Khay a cờ cái yên nhẹ, rồi xếp cái yên nhẹ. Bố pay reo, pay Facebook na vẫn bố pay reo. Bà ơi, để cái cờ hai bên đi, để cái vải vào giữa đi. Cái cờ kia à? Để cái vải cho thẳng vào giữa này đi, mới đường đi được ấy. Au nóc, đặt au ri này mà, ri này mà con, tem mình kéo vào cờ vậy. Tong hàng này. Cờ bá tong hàng bớt lẻ ô bú mà này. Bớt lẻ ô bú này. Này, áo quét kéo đi. Cái bó gì đó, cái mà này. Cái bó gì in khám với bán thì cái ăn rồi này. Bớt lẻ khám thôi, thấy mà chăm. Khám mà phải mà chăm con. Đấy. Ăn đi cho bố, cho bố. Ừ, in con rằng. Kéo khảu tăn đơng này pay. Ngắt bu đư băn đảy lô. Ngắt hăn đảy tắc i lô. Hơ bà, nhấc tống cờ này au nóc pay con ngay. Từ từ con, gấp phải này con. Quấn ngô pay con. Kéo tận óc nóc pay. Au tống cờ óc nóc pay. Lấy ra nữa đi bà. Lấy ra xa một tí, lấy ra được một cháp mừ này thì lấy. Mới một cháp, hai cháp mới được đấy. Kéo hẳn cái chiếu vào trong này này. Cho hẳn vào cái sắt đây này. Cho mâm vong vào bên này này. Cho mâm vong vào cái này đi, chiếu này đi. Sao lại làm như thế? Đã bảo là bà phải lùi cái cờ kia ra xa một tí thì kéo hẳn cái chiếu này vào giữa đi. Thì rộng lắm mà. Không phải là hẹp mà. Đây, đây, Đấy, đấy đủ. Đặt mâm vong tong báng này. Đặt khâu nấy mà, khâu sứ mà. Bữa nay tống cờ quạt chứ đặt tong hàng, báng phải này bè. Tong báng phải vậy. Dính mà báng đấy, cờ quạt dính mà báng đấy. Từ từ đã. Cái chiếu này nó vỡ rồi. Cái này gấp cái thủ này tức cái phong thôi chứ. Này, này, này. Tức cái phong thôi chứ. Đúng bên chứ. Nó phong nó lấy. Nó cho gì? Tụi nó bị thông lấy tức phong chứ. Roi làm hương nè. Tống ia đồ tong rươn này xếp tong báng đàn ba phủ bây. Tê tong báng. Xong là bộ đồ này là chia tong đó mà. Tối rồi ông ạ. Làm tối hôm nay làm đêm mà. Đấy, để đấy đi. Đấy, chừng te đi này. Xếp vào này khúc cạnh bây giờ. Gương au i au có chậu bây. Đến làm, nếu mà tam tí ăn đặt cái phải này bây giờ ràng bây giờ. Bên này là Facebook này, mỗi ăn là, mỗi báng là mỗi ăn đến. Làm ở Mông Ân không ạ? Ông Thục ạ. Chết rồi. Nó nhẫm vào nước chè rồi, nóng, à, bị ướt rồi. Lấy máy sấy, sấy. Đang làm buổi tối rét lắm. Ôi dồi ôi, con chó kìa. À, đi đấy rộng mày thảo. Đi ở đấy. Nấy, tống nấy, tống nấy. Nấy, bằng nấy. Zalo với hay là cái gì đấy? Zalo đấy. Zalo quay sao? Thì Zalo để mấy ảnh, mấy ảnh chứ. Mấy ảnh rồi này. Làm như lử mà bơ chia như rành. Bơ chia ghi đồ hàng mã, đồ cái này. Mình bị tin. Ui, gà ao, tong Facebook này nó cánh nịn nịn này. Có khi ao ănไปđấy. Xa mớ, xa to ăn mớ. Vậy thế nào thế này? Bài nó hàng ràng á. À, mử tắn. Hãy tìm tắm mà đi. Tìm tắm ấy. Hay là cuốn này thôi. Ăn cái hành mì đấy thôi. Coi dầu dê. Đấy rồi, cái sau mày vậy. Mì này mì dầu à? Chắc định hồi nổi là bữa. Nó mì tức à, ăn ấy nó, ăn ấy nó, mì tặng đấy. Đấy, nó cứ càng ra đây, con bị này, con cứ thế, cứ lồng mãi á. Ồ, mà đi lồng thôi. Đeo chai dầu mà này. Đấy, bóc vào kia được rồi. Au ma nai ti cho kung pang tơ. Đây, đây, đây. Tới không? Cũng được, nhưng mà hơi chói một tí, chắc chói một tí. Thế là kéo ra bên này đi mà. Bên kia sao không tới chứ anh? Hả? Bên kia không tới chứ. Có cái cọc đấy mà. Anh ấy đang... Thế để sang bên này. Bên kia để tôi đưa từ bên này ra cho. Với lấy. Đây, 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 đây. Sang bên này, sang bên này. Mắn một mà thôi, đủ đấy mắn. Đấy, cắm gần gần vào được mà. Đấy, đấy, đấy. Hả, tay đi. Đấy. Mà nó thân này gì? Chói lắm rồi. Đội ánh sáng. Thử nào có sáng không? À, sáng mà. Chia, chia mà ông mày bác. Ăn bộ đấy. Đấy, nhà mình ăn đi. Cái a Lan Nam chào cái pổ bác, chào cái bà mẹ với hả? Chào cái a, cái pả, chào cái pỉ, cái nọng với hả? Cái này mà tặng cái lên Face mà hết lê cả lăng lai để báo cáo với. Thấy mà hết được. Chuộc xong ăn bóng. Ừ. Xong là giải hạn rồi cả lơn. Ừ. Nó cả quẹt lơn thôi. Ừ. Ăn na sảo quang na đuôi mốc, bác cả hãy nhà kính khao tang, bác quản hãy nhà khen cha con nàng khao vi. Bác cả lùng khao vi phương Nam, bác quản lùng khao tang phương Môn. Khao pay kham păn ching đảy tưng, khao pay chất păn ching đảy tuôn. Ching pên năm kheng khôi khao tang. Ching pên năm kheng tao hảo quang con năm chiu ma, bác cả khao khâu ma khen luông. Bác quản na khao khâu lùng khen tay, lùng năm soi khả đảy vi lê ăn. Con năm soi ưng đảy tang lê sa, lùng năm soi khả khân khay kê, khân khi tỉ săng sưng na dê khen đôi nang khen. Nang a nang quân dăm pêng ma, nang a nang quân dăm soi khả mự bác cả ti mi pang. Soi dưng mự bác quản mi lê, lê nảy lê a ti tay, lê nảy lê a chụp phong, pang nảy a pang sụp ti. Sung a ăn vin pay sụp căn phong lùng con lao a phong cô lùng lùng pay tay cầm. Lao vòng khan na lùng tu lao tay cô a lùng năm nhằng chiến khả lai tu. Con năm nhằng soi dưng lai tam, soi khả khân khay kê hô mung cha, hô lông cha, a phá kinh tăng cha. Bên quan tăng lô tăng, ma tảo phung cô lô thiên chương, soi khả mự bác cả sa ti mi pang. Soi dưng mự bác quản mi lê, lê nảy lai lục tâm đảy ma, lai lan sa đảy tưng, khâu năm sủ tơ ti bô peng. Ngân sen sủ cha lưn na bô thịt, bác sek ngắm đảy mự vặn đảy, bác sơ kinh đảy vặn khưng khinh. Ăn na ngột vặn nhi pet chao vặn nhi khâu lùng ngăn ti mi pang. Con năm a ti mi cu, cu nảy a cu a ti sụp phong, pang nảy a pang sụp vi, cu nảy a cu ti a ao kek tưng, pang nảy pang kek ti. Cu nảy ma a sông ao a năm đeng năm đao, cu kê mang a pang kê cốt lùng năm a nhằng chiến khả lai tu. Con năm nhằng soi ưng lai tam, soi khả khân khay kê a hô săm cha, hô luận cha, chu cha, nguyên cha, a thiên sinh thiên bao. Pháp dê a sinh phay sinh y, sinh sang cô thang phung sinh chung bân, song sang vì châu pha, pet câu vì châu khay. Soi khả mự bác cả mi pang. Đen này. Kinh tung lai. Soi dưng mự bác quản la mi cu, cu nảy cu ti a chụp phong pang chụp vi ô vòng cổ a hoàng trang. Ăn na nang đang hẹn ninh. Ti a đảy a ti thâm tham pi liên quân ma vòng cổ a hoàng cha nhị nang đang nhị ninh. Đảy nhị thâm quân liên pi a vòng cổ a ti đảy a ma ti lum ma. Vòng cổ lum mự hai sai mự con lao, vòng cổ lùng nhung tay tay khăm lao, vòng săn lùng tu lao ti tay cổ đâm lặp đâm ly đâm ti đâm lai. Ai lúc bên đã câu ti pay sa, bên đã câu ô bức qua bên câu a ti pay sa, lai con bên pa ma ti pay tâm. Cu nảy a lai lùng mi lệ ma chao thưng, mi pang ma chao hưng. Lai lùng a mi lệ ma ti kek thưng, a mi a pang ma ti kek ti. Lùng năm ma nhằng chiến khả lai tu, con năm nhằng soi dưng lai tam. Soi khả khân khay kê ô vì cha ô lùng ông kê tông chữ mi an phu tai ông. Tông tên pek thịt tai ông, lăn kinh ca căn tăng tao linh hùng khay kê a kỳ dùng kỳ quang vi sinh tông. Pháp chung a pháp dùng pháp phung vi minh chân vi sinh dùng sinh pang a phung thông pháp chi pháp linh. Thiên cung a linh vi sinh. Soi ta căn tay kê hông ô cha nòng cha cung mi ô a chô mi tay. Tay pha ba chô tay then, tay mô chô tay tảo, ma tảo phung pô lô then chương. Tay kê a tưa dung tưa kim tảo nê, dễ sưng ơi sang sưng. Bên quan tăng lô tăng, ma tảo phung pô lô then chương, soi ta mơ ba cả ti mi păng. Soi hưng mư ba quan a ti mi lê, lê này a lê tăng a vòng păng này păng tăng mi, lê này lê ti a chủ vòng păng chủ ti. Vòng cô vòng hồn nó hoàng cha hép năng đăng hép ninh đảy ti thâm tham ti liên quân. Nhi năng đăng nhi ninh đảy nhi thâm quân liên ti. Ti a lao vòng cô lung nhục tay la ti đâm lai lao vòng thân lung tu lao đâm lật đâm ly đâm ti đâm lai. Ăn na lai lung a bên cầu bước pay xa lai còn bên pa la ti pay tắm cu này văn này qua qua phải ti kết thương. Qua phải mà ti kết quý cu này a trong năm đen năm đào cu kê măng păng kê cốt. Cu này cu mư giải sao păng này a păng giải hạn bưng lưng mư giải hạn châu an. Păng này mà giải sao a châu phung câu lùng a thêm câu tai giải ao pê cô lai lai. Giải ao quan thương giải kim sưng a ngô quỷ giải ao văn quân cu bác phàm di ki phàm lùng bác đảng. Lai lục đe căng cái tổ cheng lai con căng ngành tổ đa sung ao làng căng ao lưng. Cu này a ti tăng quan tăng này mà là tăng vi tăng ao a tham thim quan là mà chính đón ao thì thim minh là mà đủ. Cu này a cái cái lăng lăng tham cái a căn sung quan a quan a đâm na mày quan mung lùng thêm tao. Pia lưn a ngua păng thơ, pia lưn lung a păng sek, pia lưn học trò tham om sek a pet om thơ. Păng thơ sek ư lan tham, păng thơ kinh a ư lan biok. Mê hok ô hoàng cha tham năng đang tham đỉnh đe 50 pi liên quân. Lung bao ô hoàng cha hết năng đang hết đỉnh y cầu khum liên pi. Lung liu a ô hoàng cha thi năng đang thi đỉnh đe 29 pi liên quân. Lan biok hết năng đe 10 khốp liên pi a lai lung a thô minh bang. Lai con a la ô con minh yêu a chấm đờ lai ti a bên khay đờ đang văn này đa cu mư ba ca lai sao. Đa pang mư ba quan a ti dài hạn chai pay a tăng lung tăng lan chai pay thôn tăng nam a tăng nư. Ba ca chai đe a ăn nê bên ai sao lê xa lung nam nhằng chiến xa lai tu. Con nam nhằng soi hương lai tam soi xa khân say kê ôm cha ô a rừng cha nguyên cha sầm cha. Con na cha a la cha dị cha a lung cha lưng cha say kê tham cha pi cô sâu. Kum tên tăng lung lô say kê thâm thi ti pô vê nan ma lăn kê ô ma cha hai cha đang chứng thê tam cha đang chứng thê. Trong cai chon nét cai a soi hương trong cung chon nét cung soi tha soi tha mư ba ca mi bang. Soi hưng mư ba quan ti mi cu cu này a mê ốc thăm đây mà lai lục lai lan na xa đây tân khâu nằm dù tơ ti bô beng. Cần sen dù cha lưn bô thịt bác sek nằm đây mư văn đây bác thư kinh đây văn sung kinh. En na ngột văn nhi pet chao văn nhi cầu lung en na ti mi bang. Còn nam la mi cu lung nam nhằng chiến xa lai tu. Con nam ma nhằng soi hương Soi ta khân khay kê ôm cha ô a cha. Kê cha a lị cha ô phung cha a tu tam bân bân mơng bân quan cai ti. Lung nam mau lung sân thô ti pai nảy mự có tam thô phung. Sâm ma ti ti keo pong a Tân Văn Bình Gia Phong Công. Sâm ma ti mự ti a. Ăn thủ công nè, thì cái lăng nè. Thủ công ở đấy còn thủ công. Sâm ti mự ti a tự ai a cùng mặt na mông ăn pon cùng lung nam mau thô ti ti khay bình. Con nam ma au thô công ti khay ma thô ki ma sung ma khay ki pak thô công ma khay ki sin. Khay ma ác khay pang khay từng lung từng kin na khay cu lung na mau ba ca lai tu con nam mau ba quan lai tam. Lung nam mau khay kê sâm ti ti sang sưng dễ trên nơi nang trên. Nang a nang khuôn dăm peng ma, nang a nang khuôn dăm lung nam mau ba ca ti khay bình. Con nam mau ba quan ti khay ma, ba ca ma sung a khay ki pak ba quan ma a khay ki sin. Khay a ma a khay pang khay từng lung từng kin khay cu lung nam mau ba ca lai tu con nam mau ba quan lai tam. Lung nam mau khay kê ô a mung cha ô lông cha a pháp kinh tăng cha. Tin quan tăng lô tăng ma tảo phung pô lô thiên chương lung nam mau ba ca ti khay bình. Con nam mau ba quan khay ma ba ca ma sung khay ki pak ba quan ma ác khay ki sien khay ma ác khay pang. Khay từng lung từng kin khay cu lung nam mau ba ca lai tu con nam mau ba quan lai tam. Lung nam mau khay kê ô a săm cha ô luân cha chu cha nguyên cha. Thiên na sinh thiên pao pháp danh sinh phây sinh lý sinh sang cô thang phung chính trung vân trong sang vì châu pháp. Chân pet vì châu khay lung nam mau ba ca ti khay bình. Con nam mau ba quan ti khay ma ba ca ma sung khay ki pak ba quan ma khay ki sin. Khay ma khay pang khay từng lung từng kin khay cu lung nam mau ba ca lai tu con nam mau ba quan lai tam. Lung nam mau khay kê ô bi cha ô lục ông kê nhung chữ mi an phủ tài hùng. Tông thiên pek thi tài hùng lăn kinh ba căn tăng tảo linh hùng khay kê khi dung khi quang bi sinh tông. Pháp chung a pháp chung pháp phung vi minh chân xây dùng sinh pang phung tông pháp chi pháp linh. Thiên cung ma linh vi sinh lý vi tơ dên vi tình phương trong tam vi châu pháp. Pet câu vi châu khay lung nam mau ba ca ti khay bình. Con nam mau ba quan khay ma ba ca ma sung khay ki pak ba quan ma khay ki sien. Khay ma khay pang khay au từng lung từng kin khay cu lung nam mau ba ca lai tu. Con nam mau ba quan lai tam lung nam mau khay kê ô ngô cha nong cha cung mi ô a châu mi khay. Khay pháp châu khay thiên khay mô a châu khay tảo ma tảo phung pô lô thiên chương. Khay kê a tưa sung tưa kim tảo nê dễ sưng ơi sang sưng. Cung tai quan lô tăng ma tảo phung pô lô thiên chương lung nam mau ba ca khay bình. Con nam mau ba quan ti khay ma ba ca ma sung ma khay ki pak ba quan ma khay ki sien khay ma khay pang. Khay từng lung từng kin khay cu lung nam mau ba ca lai tu con nam mau ba quan lai tam. Chô đe khong khay ma, bác ca ma sung khay ki bác, bác quan ma khay ki xiên, khay ma khay bang. Khay tưng lung tưng kin khay cu, lung nam mau bác ca lai tu, con nam mau bác quan lai tam, lung nam mau khay kê ôm cha, cha kê cha li cha, ô phung cha, a tu tam vân vân. Kheng bân quan thái phi, lung nam mau bác ca khay binh, con nam mau bác quan khay ma, bác ca ma sung khay ki bác, bác quan ma khay ki xiên, khay ma khay bang. Khay tưng lung tưng kin khay cu, lung nam mau bác ca lai tu, con nam mau bác quan lai tam, lung nam mau khay kê a tu tam tưng quan. Con nam mau tu nhà tưng ca, tưng bân quan na tưng phép, tu lăm quan na tu mok, lung nam mau tưng ca khay binh. Con nam mau tưng quan ti khay ma, tưng ca khay ma, bô khay đai. Tưng quan khay binh na bô khay bô, lung nam bi ngân khay a qua hông. Phong vàng bê bang. Qua hông a mi kim ngân ti qua, băn phân ma song tam trên khay, băn phân ma chăng lau xin chương trên bác ca a moi xin. Ma quan na moi bi na bi thêm ma na nong sa pê a chăng lau. Na lung na thêm na lan bác quan chăng a. Chưng ngân này sao tỏn ma pia tỏn tưng lưng ơi, ao a tỏn lô chu bô đai. Tỏn tẳng quan ma bô béo lung nam bi ngân khay a qua hông. Phong vàng thêm. Qua hông mi kim ngân na ti qua. Song nong cầm điếu thuốc con quan. Lấy mà với bà. Lấy mà. Cung cương cầm điếu ra.